Meng Elteren hunn allen zwee hei an der Gemeng geschafft, mäi Papp als Polizist, meng Mamm hei an der Gemeng 40 Joer laang. An mäi Grousspapp ass och eng Kéier mat an d'Wal gaang hei an der Gemeng. Do ass ëmmer awer e bëssen doheem vun der Politik geschwat ginn. Ech sinn den Laurent Meick, mäi Beruff ass Aide-Educateur. Sinn an enger Maison Relais an der Gemeng Keel, schonn 10 Joer bal. An elo sinn ech si schonn hei an der Gemengepolitik scho bësse méi laang derbäi, scho bal 20 Joer. An ech hat ebe elo d'lescht Joer, 29 November, d'Chance als Schäffe vereedegt ze ginn. An dat souzesoen, ech war vill am Veräinsliewen aktiv hei an zu Bieles. 1997 waren virgezunnen Neiwahlen an déi huet mech Deemools dunn de Fred Sünnen gefrot, well dat mäin ale Schouldirekter zu Lalleng am Lycée Technique war, huet dee mech gefrot, ob ech wéilt matgoen. Et war jo 97, du war ech den éischten Ersatz ginn an du vun 99 un sinn ech permanent zeréckgewielt ginn am Gemengerot, bis eben haut 2020 sëtzen ech als Schäffen hei. De Schäffen huet verschidden Aufgaben. Mir hu jo am Schäfferot huet jiddwereen seng Ressorten. Als Beispill, ech hunn als Haaptressort oder zwee Haaptressorten Mobilitéit an Personal. Mam Personal hei, ech hunn, wéi ech komm sinn, hunn ech de Leit direkt gesot, meng Dier steet ëmmer op. Ech si keen, deen hei a mengem Büro sëtzt an d'Dier fest zou ass, fir muss schelle fir eran ze kommen. Meeschtens ass op. Et ass wéi e grousst Zännrad, do muss dat een an dat anert gräifen, well soss klappt et net. An dat ass eben och eis Aufgab dann, oder meng Aufgab als Personalschäffen, dat bëssen ze geréieren. Mir hunn am Fong e Mobilitéitsplang opgesat, wéi eis Gemeng soll 2030 ausgesinn. Dat mer d'Leit dovun iwwerzeegt kréien, méi ze Fouss ze maachen, méi mam Vëlo, mat den ëffentleche Verkéiersmëttel, aplaz ëmmer fir all Trajet den Auto ze huelen. Dat ass am Fong e Projet, wou mer elo um Belval hunn. Et gëtt och e ganz neie Quartier, wou se elo am Gaang sinn. An do ass och e Mobilitéitskonzept iwwert dee Quartier gemeet ginn. Da fält dat eben ënnert meng Tâche als Mobilitéitsschäffen. Da kucke mer dat mam Service technique zesummen, wéi mer dat kënnen plangen a geréieren duerno, dat d'Leit sou mann wéi méiglech mam Auto do solle fueren. Dat ass och eng Tâche erëm, wat een dann als Schäffe muss op enger Gemeng maachen. Och wann ech dobaussen d'Leit gesinn, schwätze gär mat hinnen. Ech ginn op se zou, wann e Problem ass. Ech mengen, esou kritt een d'Saachen éischter gereegelt, wéi wann ee e Problem huet an dat a sech erafrësst. Dat ass net meng Method. Meng Hobbye sinn am Fong geholl Reesen. Dat hunn ech immens gär. Ech war ni esou, wann ech esou däerf soen, esou e Reesvull, awer meng Fra hat mech e bëssen op de Goût bruet an do kucke mer awer ëmmer e bësse méi esou speziell Reesen ze maachen oder heiansdo méi laang, heiansdo méi kuerz. An deet och heiansdo gutt, wa mer Einfach e verlängerte Weekend fort ass, ob dat heiheem ass oder am Ausland bëssen. Bei der Flèche du Sud hëllefen ech mat d'Equipe eraussichen. Ech sinn am Fong responsabel fir do d'Equippen heihinner ze bréngen. An et ass bëssen e Vëlosport deen bei eis an der Famill awer grouss gestriwwe gëtt, well mäi Brudder do och am Ausland trainéiert. Ech trainéieren zwar net, mee ech sinn awer e bëssen dem Vëlosport trei bliwwen. Dobaussen héiert Dir ëmmer, jo, firwat méchs du Politik? Well et gëtt ëmmer gemeckert, jo, där do uewen, där sëtzt just do an där, där, där maacht. Nee, hei huet een d'Méiglechkeet, aktiv matzeschaffen, Iddie mat eranzebréngen an d'Gemeng ze veränneren. Wann ee gutt Iddien huet, komm mär loossen dat ausschaffen, komm mär kucken eng Kéier driwwer a vläit war déi Idee gutt, fir hei an der Gemeng Suessem eppes nei ze maachen oder eppes, wat do ass, ze verbesseren. Ech mengen, dat ass och eng kleng Motivatioun, wou een awer huet, dat elo ech selwer sinn oder meng Kollegen aus dem Schäfferot, och souguer de Gemengerot, dass een aktiv mat bedeelegt hei un der um Gemengeliewen, fir d'Gemeng no vir ze bréngen.